Jadi. Mana phải sao VC post sau video call ngay. Này có phải aku mèo. Kau mangi aku maku zoom ni ngafai. Ide pasir. Aso ya wa onga re ke vai ure. Fo ro vai mera wa ri re fa. Aso ya wa onga de. Aso ya ngaya onga ngai por feu. So wow. Ke city mera de ye wan. Kau dia. Kau ye wan aku di sini pasang. Kau si dia kau ingat. Kau dia. Aso ya wa onga lo kamu. Cái sau cái phải phải nghề người ta câu vốn của anh ngao quá câu vui udah luôn đi kiwi chocolate cái sau cái phải một quay pi over pero câu vốn ngao một poco mà mana kamai Ide English chemistry biology bibliography wow uya keri ya onga de primary school sa wa primary school sa ba ya wa basa nga de apa kay kuno de US oh ya ai se oi kemi ya wa ongali service ko ma ongoro faka manar kemi ngai on ko di layer wa kemi nga wa onga ngo tax ya tax mo kusim nes ko nga ko sai bingi nga ro kemi ngai Angku. Masih kuah. Pwede first spell lang oleh homework. wa si pera na ba oh las fengo fi eso pero ya wan ngai si mai chikong nga dai ikaw oi oleh pesi dia berka kaya oi Dek, maya ro kung makai ko. Dera mo bawasa oleh si pesi di berka ya ke wo spela nga kuya oi yang kamu baraya si pela yo ba mibika pape wa ngai go kore up Emang ayan biya ka ko spela uma. H for human. Oh, gua ngam dia. Oh, bu fa dei. H for human. O for original. Oh, Gua ba malama M lo. Pure E. Yang aso mar O E lo. O N. Oh. M for material. Material mo. Ai, se dia ini lo si pera de dia. Bayan dia pera sa H O M E. Oh, E or E, ele se E, ya or E. H O M E for electronical. good. Porque foi um gol. Umara yo de E H O M E. Cari sawi. Kalau ka mga ngai pe ngai sing sudua wa ka ngai mama lambat. Le series kamare lang ako. Ele lo lang ako spare homework. Wei bai le lo pora le lang ka mai ke mau ele lo lang ako. Wait Ai le pero kamu si kamu pera ya homework. H O M E umbaw na homework. Agua oi. Boy W O R K. Good. ai dai. Kia umang spare nama. Dia Kia umang spare nama. Yang waso lah sambo mua de ok. Ka ilo dai ngi ken po. Ko dai mero mua kemi yang waso lah sambo mua de ok. Pe ya lo que fa lo mua de hechi kemi sa ora. Oh, la ko vai kemi nga o ko mai fu. Ko nga ora fe po ring pakikari nga o ano sa ko ka. Kaya nga naman po.